Tämɛ pal a ban tuɔk ɛ ban guam bä kɔn kɛ pal. Gat ɛ kuac yɛn tɔ biana kɔ biana kiɛ di. Dit Moses. Dit Moses. Chapter 4 and 13, mo te. Ai, ba. Dit Kiir Moses, chapter 14, wi̱cɛ 2, wi̱cɛ 3. Mana wi̱cɛ 3. Hallelujah. Ai. Weth ɛ tha̱a̱ ben ɛ Jerusalem. Weth ben ɛ rial ben naŋ, nya deri kɛ rial ben ɛ kɔn. Mɛ iŋa̱a̱ri ben naŋ ni rial, ni ka̱a̱c. Ci rɔ bi dɔr wi̱c. Naŋ ni mua̱a̱n ɛ ci rɔ piny. Ni rial ka̱a̱c jɛ kɛ Moses, burɛ. Nya deri lo̱c ni gɔk, kɛ jiam lo̱c ni lemun. Kä chapter 14 kä verse 1. Kuoth tɛ miracle diɛ, wala cuɔn. Kä James kä wi̱cɛ 3. Ɛ gɔŋ wi̱n, ya. Wa, ŋu ma ji̱n. Ɛ kac ruac la di ma wa. Ɛ? Kuoth gat. Cɛ lat ɛ thuɔ̱k ɣän kä James. Gat ɛ batɔt. Ɣän dee ji̱ nyal ma ji̱n gat ɛ kui̱ci jɛ. Wa. Dee ji̱ jiɛth ma. Ŋun a gat ɛ ruac Kuoth ma ji̱n. Wa. Wärä ŋu wärä ji̱n. Ɛ kac mɛ la di mɔ wärä ji̱n. Ciɛ thuɔ̱k ruac la di mɔ. Gat ɛ. Cɛ lɛ di däk kä kar cak gat ɛ. Wärä kac mɛ ma la di mɔ ji̱n. Thuɔ̱k ma. Ciɛ kac mɛ la thuɔ̱k. Kɔn ku keri kɔn a dit Kuɔth. Can ji̱n kɔn yɛn ban pal. An a nyuur ban pal, ban pal. Ban wä kä Genesis chapter 10, verse 1 up to 19. Yɛn a thin. Yi Kuoth ɛ la. Ɛnɔ. Ɣän cä thia̱k kɛ ben. Te yɛn kɛɛl ɣä? Ɣän cä thia̱k kɛ ben. La pal yɛn a bum. Ɛnɔ. Cɔl riɛl kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. A lɔc bum. Rɛy ciɛŋädu. Ji̱ ca puɔ̱t a lɔcdu. Ci Kuoth ɛ lar. Ɛnɔ. Ɛ wee. Ɛ jɛn guam yɛ ɛnɔ. Te yɛn kɛɛl kä? Ɛ jɛn guam yɛ ɛnɔ. Pal ɛ bum. Ɛnɔ. Palɛ, palɛ. Palɛ, palɛ. Cuɔr guan ɛ gat ɛ yɛ mi buɔy. Amen. Amen. Kɔn kuën Baibol tɔ. Cio̱k 1 pay 6. Tɛn Baibol guamana. Haleluya. Amen. Kuën ma bi Baibol bä kuën. Aleluya. Amen. Baibul an ŋuɔ̱t jɛ kɛ Matthew cio̱k 6 verse 1. Kɛ wa bä wee jɛ. Bä liŋ bi kui̱ gua̱a̱m wä part. Ba nɔ tin kɛ cio̱k 1 wä cio̱k nhiam biɛn. Wä jɛ tɛ luee kɔn ji̱ wa. Kɛ luee kɔn kɛ ma lɛ kɔn. Kä kɔn rɛl ti kɔn bɛ dup ti ŋuan ti päl kɔn ɛ Kuoth. Kä Kuoth guiy kɔn ci rɛl dan. Ka ma lar ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ Kuoth. I̱ di cieŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ i̱ kuɔ̱ny ni ci nɛn kɛ ruadu. Ɛŋu la thiee rɔ ram nan cak ji̱. Ɛŋu Baibul an cio̱k 6. Thaydɛ ɛ tha̱a̱ny ni Yecu kɛ kui̱ dhom luɔk. Niɛkɛ rɔ cua lɛt kun tin gɔw lät nhiam na. Kɛ ɣöö bikɛ yɛ nɛn. Kɛ ɣöö mi latdɛ inɔ dee thil muc kä wurun ɛ te nhial. Kä inɔ mi thop i̱ muc ku. Cuarɛ wak ce̱tkɛ mi latkɛ ɛ ji̱ mɛɛtdä. Wäthni pal i̱ ji̱ Juudh kɛnɛ rɛy duɔ̱mni kɛ ɣöö bakɛ yak ɛn a puc ɛ la yɛ kɛn cikɛ muckiɛn jek. Kä ji̱n mi thop i̱ muc ku a tet cuey a tet ca̱a̱mdu ci mi la̱tkɛ ɛ tet cuey ɛ ŋäc. Kä inɔ mi inɔ bä mi thop i̱ muc ku kɛ tɛ̈ɛ̈. Kä guur i̱ ŋäc tɛ̈ɛ̈du i̱ muc muc. Aleluya. Amen. Ay wolo wani tuɔɔnɔ. Kuën kɔn thɔl ɛ gua̱a̱th. Luɔ̱ŋ ɛ ba̱ny, but pastor, tɛmɛ gua̱a̱th. Ina kuën Bible. Cio̱k nan ni kuën nan. Aleluya. Amen. Bia ruac ni Kuɔth liŋ bä. So Kuoth yɛ wee nɔ. Kɛ wee nyɛ nyin ku ti gɔw. Thok bi nyɔɔth na. La tɛ nyin ku ti bi lar gɔaa du gölä. Ŋa̱n liɛŋa. Ɛ yɛ ŋun. La ŋuan ku ti kɔn la lɛ di jɛ. Ci Kuoth ɛ lar nɔ. Yɛ rat yɛ ŋun. A luɔ̱ŋ ŋuan kɛ ŋuan kɛ luɔ̱ŋ. Dee wä lar kɛ. Bä lar yɛ. Cuɔ̱ŋa. Bä go̱o̱r yɛ. Wanɛ chapter 10, verse 1. Kä Samuel chapter 9 to 12. Pastor. Chapter 9 to 12. To 12. Ja, till chapter 9 to 12, ja, wan. Pastor de ka̱ny. Pastor, ka de na tuɔm a thilɛ chapter 9 to 12. Chapter 9 to 12, verse 12, ja, wan ka. Thilɛ. Ajin, wa Kuɔth bi ni jɛ päl ma jin. Wa, ni luɔ ba yɛ päl ma, ba yɛ päl ma. Wa. Ŋäni ciɛ bar kɛ yio̱w cäŋ ɛ ji̱n, yio̱w ci kɛ naŋ. Ba yɛ tuɔm ma, pastor mɛ mɛ nɛ na. Ram mu ka wuni. Pastor. A ji̱n yie ji̱ ran duel Kuɔth. Ran yie ran duel Kuɔth. Kɛn yio̱w kɔn dee naŋ ni dan. Wa wuni ya yio̱w ji̱ ran. Ar canɛ biɛ biarɛ liɛŋ ni ruac Kuɔth. Ba ma mɛr na ma dee lɛl ti ma ɣɛr ma. Liɛŋ ni ruac Kuɔth. Ma ɣɛr pastor lɛ na tuɔm ma. Liɛŋ ni ruac. Verse 12, chapter 9 to 12. Yɛn diɛn. Kä ŋa? Kä Muthɛ. Muthɛ. Verse 12, chapter 9 to 12. A te yɛn ti. Jɛn ni a jɛ. A yɛ gudu a jɛ thiaw ben ka. Ci Kuoth wä lɛn a man kun a ji̱n. Ɔ, cäŋ a bi cam la ji̱n moc. Ci gat bi moc. A kɛn te yɛ tɔ. Ɔ. Lɛ yi gat bi moc. Ay. Ay, kuɔr gat moc. Ɛ la ram a kɛ riɛmdɛ. Ɔ. Ca lar kä Baibol gua̱a̱ŋ. Ca lar Baibol. An tɛ liŋa. A ti Kuoth wä bi ŋuan ku dɛn a ji̱. Ɛ yɛn ti. Ala chapter 92 kä yɛn ɛ jɛ. Nɛ jɛ. Bɛ dɔk. Jɛ nɔ. Kuoth wä lɛ ni ŋuan ku la ji̱. Kɔn ka ji̱ pastor. Nɛ jɛ. Jɛn. Jɛn guam. Ɛ bɛ ku ji̱n nɔ wän. Anɛ ci yɛn jiɛk a. Nya jiɛk go̱rä na bi kuɛn. Lar Kuoth ɛn ɔ. Ɛn cä thiakä ben. La ram ɔ te ta̱a̱dɛ. La nyin ku cɔl kɛ nyin ku. Nyin raar diɛn, nyin raar diɛn. Ɛnɔ. Ala ci Kuoth wä cu raan moc. Te yɛn kɛl ɔ. Ci Kuoth wä cu raan moc. Kä kuëlä. Kä nääk raan. Kä dhomni. Ci Kuoth ɛ la. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Dega kä ni la lat kɛ. Ala ni Bible. Ka la da Bible ni wä di. Kan de la. Guic jɛn in diee jɛn a cu ran näk, cu dhom. Kä cu duŋ ran naŋ. Ci ran. A ji̱n cuɔk kä ruac ɛmɛ na di. Ɛ thuɔk jɛn in diee ji̱. A ji̱n cuɔk. Jɛn in. Ba nyuɔth i̱. Kä Kuoth ɛ ben ni. Kä ba guic. Kuoth jɛ thia̱a̱k ben ala ci luɔth ni rɛw kärɔ̱. Ni rɛw. Ala ci luɔth ni rɛw. Ni rɛw. A kä mi ni rɛ cuɔk ɛ ri. Jɛn in nääk ran. Pastor bi nɛn kä cuɔp. Kä lɛɛt i̱ yɛ duɔ̱ɔ̱r. A Kuoth bɛ ben ka wun ɛ gal. Ala kɛ Bible. Yuk kä gat kä. A ŋä ŋa̱th Kuoth di a bi lat kä. Jaŋ ma. Wa dee ɣɔɔ Cɛytan la bia liɛm ŋä bä. Ma ji̱n ma la thuk yio̱k ma pastor ma. Ca lar Kuoth wä dɛ. Kä mi muɔ̱n ni pastor kärɔa. Kä mi buri ca rat ti buc. Ɛ pastor kärɔa. Oh. Kä ŋän go̱o̱r bä ya pastor. Pastor ma. Dee dee bä la ji̱ dee yɔ̱ŋ ci yɛn dun ami. Pastor ma ina ŋut di. Wä dee a lar Kuoth. I̱ yɛm te ya man muɔ̱n. Yɛm te gɔ. Pastor yi ji̱ gɔl ma. Jɛn. A pastor ma. Pastor bä iku moc. Ala Kuoth jaŋ. Bä ji̱ puɔth akɛ. Ɔ jaŋ pastor. Bä ji̱ puɔth akɛ. Jaŋ ka. Ɛ jɛn. Jaŋ. Ala ram te iPhone kä liaal. Luam kɛ. Yɛ mɛ te jɛ. Kuoth. Pastor bä iku moc. Kɛ den ŋän kɛ galam ba. Bä ji̱ puɔth ɛ jɛ ba dama. Ŋa̱t ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ma tiŋu. A ti ji̱ duɔ̱ɔ̱r. A kɛn gua̱th ti yɛr ti ala Kuoth. Thilɛ ma dɔ̱ŋ. Ɛn a ciɛn kɛ liŋ kɛ diaal. A ba loc nyuur ka. Tɛm kɛ luɔ̱c. Ti ji̱ Kuoth ɛ lat tɔ̱ tuɔ̱. Kä chapter di jɛ. Chapter 92 verse 12. Ci Kuoth ɛ lar ɛnɔ. Mɔnɛ ɛnɔ. A ma pastor ma yɛ kɔn ɛ tuɔ̱ ma. Ma kɛ bee na rɛ kɔ. Ma chapter 12 bee ma mɛ. A bi kɔn nyuur ka. Hallelujah. Amen. Bä kɔn kuɛn. Kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, wi̱c bä kɛl. Kɔn bä kɛl, nɛy kɔn bä rɔw diɛn Bible. Bä däk diɛn nɛ, dä mɛn pastor, pastor dan kɛ yɛ. Dä gat mɛ jɛn i̱ gua pastor dan jɛn i̱ gua gurɛ pastor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So, Bɛ yɛ biaŋ pälä kä cäŋ ɛ ka ben palɛ wal. Cɛ jɛ. Palɛ wal cɛ rɛ mɛ ka ben biaŋ pälä kɛ gua̱a̱k. Kä ŋu päl. Kɛ da̱k mɛ kɔr mi da̱k. Ka bol yɛ rɔ bɛ dee. Ɛn a jɛn yio̱w kual. Ɛ jɛn yio̱w kual. Jɛn yio̱w kual. Ɔsa jɛn yio̱w kual. Yio̱w yi kual. Yio̱w lɔ kual dan thɛlɛ ka. Kä ram ɛ ni luac. Ram ɛ ni luac ŋa. Ŋa ni ni luac kɔn ŋa. Dɔŋ dee la yɛn ŋa. Cɛ wec man jiö kuoth bɛ ben run, cɛ wec man jiö wur dhɔr. Wur dhɔr. Bä diɛɛr ɛ gam. Bä duak kuoth. Kä yɛn ni pastor ni kual. Yio̱w yɛ gɔw naŋ. Ɛ jɛn kä ben jɛ yio̱w ŋa dan mi. Dɔŋ dee la yɛn ŋa. Dee la kɔn wä. Ji̱n kuël ma guic ni guic la kuël ma pastor. Pastor guic la kuël. Pal nɛ ŋa. Ma dee ji̱ jiɛk rɛy. Pal kɔn ŋa. Kuoth cɛ bä la nyieny na liŋ kärɛ. Ka nɛnɛ Baibol ka nɛnɛ nhiam. A kɔn nɛnɛ yiɛn ma cäŋ ji̱ pastor ma. Kuan nyuur ka, kuan nyuur. Kuan nyuur. A cäŋ kɛ yum la dee dan nɛn ni kɔn kɛ ni kɔn kuɛn kɛn Baibol kɔn. Yum la dee dan wa Kuoth bi na wä nhial cäŋ rɔ nhial gua mɛnɛ. Aleluya. Amen. A tɛk i̱ thok kɛn Baibol jɔ. Wa bi na wä nhial. Kä ram kä pɛn mɛn pastor ba. Yɛ wä ŋän kɛr ben. Thok wä ni ba jɔ kɛn gua mɛnɛ. Amen. Tɛk i̱ thok wä ba jɔ. Ya kɛn mɛn gua. Kɛn ni wä ba jɔ. Ŋän bi kɔn wä cäŋ rɔ nhial. Ram mi kir ben yum la dee dan. Wi̱i̱ yɛ pastor kir ben dan. Ŋän a yi pɛl kɛ guamɔnä. Aleluya. Amen. Kä mɛ cä ben ŋa? Nɛ. Mɛ cä ben ŋa? Wa, ɛ kac. Wa, ɛ kac, kɛnɛ ben, kac, kac. Gar wä luak kuɔth kɛ ben thi̱n. Ɛ kac, kɛnɛ ben. Kɛnɛ ben. Ɛ kac, kɛnɛ ben, ɛ kac. Kä mɛ cä ben mɛ ta̱a̱ nyuur kä kɔn ɛ gua̱a̱m ɛ gaa. Kɛn ni ji̱ nɛ. Cä ben di ta̱a̱ nyuur ɛ gua̱a̱m ɛ gaa. A yɛk. Ɛ thuɔ̱k a. A yɛk. Ɛ thuɔ̱k a. Cä ben gaa. Cä ben. La ba cuɔth, ba cuɔth. Ba cuɔth. Ba cuɔth. Cä ben. Cuɔth. Ba cuɔth. Ca luc. Ba cuɔth. Bɛrɛ ba cuɔth. Ba cuɔth. Ba cuɔth. Ji̱n ba cuɔth. Ɛ kac. Ai, ca cuɔth. Man, man, man. Man, man, ca cuɔth. Ca cuɔth. Ɛ, ŋäc jɛ kuɔth ni a da̱ŋ cä ben. Cä ben. Ca cuɔth kä kɔn ɛ gua̱a̱m. Ca cuɔth. Ca cuɔth. Haleluya. Kɛnɛ ben. Yio̱w ni cak, jɛrɛ jɔk. Pastor, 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 yio̱w cam, yio̱w cam. Jɛrɛ kä dɔɔn, jɛrɛ dɔɔn. Yio̱w cam. Jɛrɛ kä dɔɔn, 1 minute. Kɛnɛ ci piɛn ɔ cam, ci piɛn ɔ cam. Ci piɛn ɔ cam cäŋ ëë, kɛnɛ pastor tɛ. Ma ji̱n bi waŋ ma ji̱n. Kɔn bi nɛ wä nhial. Ma nɛ ni jiɛn ma bi nɛ jiɛn ma. Wa, wërɛ, yio̱w, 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 a waŋ a ji̱ ŋa, ba ji̱ nɛ kuth waŋ a ji̱ ŋa. Kɔn ɛ diɛ kɔn na wä yom ro nhial, 1 minute bi yieen ɛ yieen ku ɛ ŋuan diɛ. Ni thɔɔk ŋa̱c jɛ nhial 1 minute ja̱a̱ŋ ni thɔɔk ŋa̱c jɛ nhial. Ɛn cä kuay wä nhial jɔ cɔ wä jɔ. Ŋäni ya pastor ni daa diɛ kuay wä. Dee muk jɛ na nhial mɛ ni diɛ kuan nhial wä. Mana kuɔr. Kuɔr. An kuɔr, kuɔr kɛ tɛn ma.